Hello bayap song hai lam sogun norok no ani YouTube channel lo bayap song norok social media wa sela bai sela kaijak layo hne viral ngi tong mani post no to jotono nukbai khana hinke bayap song abo busuk jora tei kubui tei busuk jora tei dalar norok saimana da musung jodi so saimana musung khangai video no last jora khlai naidi kaham ke bujinai tei kaham ke sawi mannai abo kubui de sela bai sela kaijak hinke phaidi bayap song bisikok sekare video no chenglainan digi thanglai chuano bayap song video chengnan sigang hai koi jawa norok jodi so ani channel lo ketal hingke channel lo kita subscribe khlai di te agini simi khlaijak hingke nono belai keno hambai maya foro hinke phaidi live proof nailena abo chalabai chala kubui khe de kaijak na dalar tai bayap song ang borok ni bumung no maya bage ojago kolok te bara hini si borok no halok maring siwo norok abo no sajage tang di bujinani try khlai di hinke bayap song tabuk ang sawiriwano o kaijak mani dalaria kubui no phia ba kokka haisi kaijak mani kubui phano o chalabai chala kaijagya chalabai buri no kaijago tabuk nong ni thani kaisa question phaikena je oro chalabai chala no se kaijak mani phunuk tongo hinke neng bahagi saka je chalabai buri no kaijago hinoi hinke phaidi bayap song angor no pura live pro phunuk risiwana ikko naidi bayap song screen no video naidi je o chala kolok hinke basawi siru kutu romui tongo tai utai masa bara hinkai kaijagoi tongo buri bai hinke bayap song abo unge ek number proof ungkhado hinke phaidi bayap song tabuk hinkai second proof no mane 2 number proof naileno ikko naidi bayap song mo hinkai jefru borok kaijak bai mane ruwaina uda tamu hinmane e aproni picture aro naidi bayap song borok kaijak mani date busuk abo hinkai 11 tarik 3 mas 2020 tabuk hinkai bongne abo 1.5 bosor moto ngui tongkha borok kaijak mani tai jora bo rijak tongo time bo rijak tongo 3টা PM to 9টা PM jora borok kaijak mani abo time hinke tai kaisa naidi bayap song iko kaijak nai chela bai je o yang left side ni duijon chela krida borok khumala kanjak aro bo chela nawi naidi o bara khlai tongnai abono kaijak hinke bayap song tabuk hinkai norok ni thani tai kaisa question phaikena abo tamo abo hinkai je borok o chela bai chela tamni bagai khumala kankha tai tamni bagai borok kaijak ma jagawa asugoi tuisin tarok nakha hinke bayap song abole ang kaham ka clearly sawi maya je borok tamni bagai abo haike kaijak ma haike tuisin ta nakha haipona ang je wansuk mane abo sawi khnarewana kaje no borok afer pano ungna ebake borok ekdom bayap sari pano ungna ba oselani logi tongnai pano ungna ani mote hinkai amsung na wansuk gunke bayap song angkha khlayo norok kaham kai sawi mangkana hini je osela bai sela kaijago hne viral ungui tongmani abo chela bai sela kaijagya je bo bini buri bai kaijangna bagui se bo thangui tongfru ni se abo haikai video clip no viral khlai tongjago hinke ani wansuk mani hinga abo no je borok kuni khumla kanjak abo ni reason kaje no osela kolok abo ni bumung ta ang mania abo bini best friend pano ungana bini afer pano ungana abo haingnai tobo borok chela bai sela kaijagya norok no live proof phunugui rikha hinke tabuk norok ni thani taisa question phaikena je jung bahike believe khlainai je obo borok chela bai sela kaijagya buri bai sela no kaijago hinai abo ni bagi bo live proof tongo bayap song ang je proof pano live proof no tubui no video no swnambo ikko naidi bayap song mamita tv mungoi kaisa YouTube channel tongo a YouTube channel lo a video no upload khlaijago tai o video bufro upload khlaijak kanai di oro 1 year ro kawi tongkhai konai da video norok oro nugui mankana hinke bayap song norok clearly khlai saimana musung khangga ang o channel ni link no description box ro riwana norok o channel lo click khai naifai mano kaham ke clearly bujinai je bosabo bai kaijak oro jotono tongo pura part 1 part 2 part 3 part 4 abo haikhlai kobang ma bini wedding mane bini shadi ni oro jotono video rijak tongo norok naikhai sawi manano hinke last digi abono sawi riwano bayap song o je kaijak nai chelani bumung hinkai ronjit hinkai burini bumung hinkai anjali ikoro sijak tongo je ronjit bai anjali ni kailebari hinai norok nugui mankhana ronjit bai anjali ni kailebari hinai sijak hinko te masa sela kolok ni bumung hinka mania bad barano kaijago abo norok clear likheno sawi mangkana hine angkha khlayo hinke bayap song paithago amsino sajao ang o channel ni link description no riwi riwana norok thangai kaham ke bujiwi naidi o jagao sawi mana je sabo kaijak boro selabai selada kaijak na selabai buri de kaijak abo clear likhlai sawi manai tai last kok abo no je borok selabai sela kaijak ya borok selabai buri no kaijago kaijak na ni bumung hinkai ronjit ngai kaijak na buri ni bumung hinkai anjali ngai kaijak na chela bobo hinkai o bara ngai o kisa kolok khai tongnai abo ya abo just bini friend pano ongui mano bini afer pano ongui mano ani asamong ta abo so bayap song angkha khlayo norok no saimang kana hinoi tai jodi so norok animo kubui no ungja khangai video no kisa like khlai di tai kisa share khlai di jate abo haike viral khlaya tei hambai norok no bayap song video no paithak jora ke nai tongman bagai tai norok obo haino kobangma sinimung ni video no naina musung khangai ani channel no subscribe khlai toni di asung no kok